Yang dihormati barisan juri yang arif lagi bijaksana, serta para hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam kasih mesra. Tersebutlah satu cerita, kisah seorang putri jelita, parasnya indah, tiada terkira, hingga terpikat seorang raja. Saya Nur Kusyairah binti Brusli, wakil dari SK Mapan. Kisah peminangan Putri Gunung Ledang. Begitulah tajuk cerita saya pada hari ini. Mari dengarkan ya. Cinta adalah suci, lahir dari jiwa. Pada zaman kegemilangan Melaka, Sultan Mahmud Shah memerintah dengan megah dan kuasa yang luas. Namun hati Baginda sunyi. Baginda ingin seorang permaisuri yang bukan calang-calang orangnya, yaitu Putri Gunung Ledang yang tinggal di puncak Gunung Ledang. Pada satu hari, Baginda mengumpulkan semua pembesar. Baginda Raja bertitah, "Tun Mamat, beta mahu dikau ke Gunung Ledang. Pinangkan putri itu untuk beta." Kawan-kawan, semua pembesar istana merasa terkejut mendengar titah Baginda. Namun titah raja harus dijunjung juga. Mereka mendaki, daki, dan daki lagi. Gunung yang tinggi, berkabus dan penuh misteri. Gunung yang tinggi sanggup ku daki, demi titah raja berdaulat. Tak ku gentar badai dan sunyi, demi cinta yang diangkat. Tun Mamat dan rombongan mendaki selama 7 hari 7 malam. Di sepanjang perjalanan, mereka melalui pelbagai pahit getir. Namun titah raja harus dipenuhi. Setibanya mereka di puncak gunung, mereka ternampak sebuah taman yang sangat indah. Anginnya pun bertiup sepoi-sepoi bahasa. Tiba-tiba mereka ternampak seorang nenek kebayan di dalam sebuah pondok. Atap pondok diperbuat daripada rambut yang sangat panjang. Tiangnya pula terbuat daripada tulang temulang yang sangat besar. Nenek kebayan itu ialah penjaga Gunung Ledang. "Cucuku, mengapa engkau kemari?" Tanpa membuang masa, Tun Mamat berserta rombongan menyatakan hasrat mereka datang ke sana. "Nek, saya datang membawa hajat Sultan, ingin meminang Putri Gunung Ledang." Maka nenek kebayan pun menyampaikan hasrat kepada Tuan Putri. Lalu Putri Gunung Ledang yang anggun dan bijaksana pun membalas, "Jika benar raja ingin daku, maka 7 syarat ku minta dahulu." Sesudah Putri Gunung Ledang menyampaikan hasratnya, maka nenek kebayan pun menyampaikan hasrat Tuan Putri kepada mereka. "Pinangan itu kami terima, tapi ada syaratnya." Tun Mamat pun bertanya, "Apakah syarat-syaratnya?" "Syarat-syaratnya ialah yang pertama, jembatan emas dari Melaka ke Gunung Ledang. Yang kedua, jembatan perak di sebelahnya. Yang ketiga, 7 dulang hati nyamuk. Yang keempat, 7 dulang hati kuman. Yang kelima, setempayan air mata anak darah. Keenam, setempayan air pinang muda.
Ketujuh, semangkuk darah anak lelaki Sultan sendiri. Tun Mama terkejut, lalu terdiam. Dia tahu ini bukan syarat biasa. Ini adalah penolakan secara halus. Setibanya mereka di istana, mereka menyampaikan syarat dengan sedihnya. Apabila syarat disampaikan, Sultan Mahmud murka. Apakah dia menghina beta? Mustahil beta tak mampu sediakan syarat itu. Lalu menangislah anak-anak dara untuk menghasilkan setempayan air mata. Setempayan air pinang juga harus diusahakan. Yang muda dan kuat diarahkan dari pagi hinggalah senja untuk membina jembatan emas dan perak. Yang tua pula duduk bersila kerana 7 dulang hati kuman dan 7 dulang hati nyamuk perlu disiapkan. Kawan-kawan, akhirnya semua syarat itu dipenuhi. Tetapi apabila mendengar syarat terakhir, darah anak kandanya sendiri, Sultan akhirnya tersentak. Tidak, beta tak sanggup. Cinta tak boleh dibeli dengan kekuasaan. Sultan akhirnya sadar, keinginan tanpa pertimbangan hanya membawa kerugian. Kawan-kawan sekalian, pengajaran daripada cerita ini ialah harga diri tak boleh dibeli dengan kuasa. Hati dan perasaan tak boleh dipaksa. Putri Gunung Ledang bukan saja cantik, tapi bijak menjaga maruah dan membuat keputusan. Sekian cerita ini, semoga cerita ini menjadi ingatan dan pedoman buat semua. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam legenda buat semua.